זייער אינטערעסאנט. יא געזאגט? נישט געזאגט. נו, גראסמאן מעג מען זיך אנשטויסן. איך וויל לאזן אויך, איך וויל מיט אייך רעדן אבער איך וויל אויך לאזן אנדערע. יא. א דאנק. גוט, איר וועט מיר דערציילן וועל איך אייך פרעגן. עס איז שוין צוואנציג יאר זינט דעם צעפאל פון קאמוניזם, האט מען געפלאנט עפעס ווידער אויפבויען אזוי אידישע מוזיי? די פראגע איז געווען צו האט מען פרובירט ווידער אויפבויען אזא אידישע מוזיי. אין ווילנע איז היינט דא א אידישע מוזיי וואס האט א מלוכישן סטאטוס און באטראכט זיך ווי דער המשך אדער יורש פון דער דאזיגער מוזיי. און אין מאסקווע אדער רוסלאנד? אט די טעמע פון אידישע מוזייען אין סאוועטן, מען בויט א גרויסע אידישע מוזיי היינט אין מאסקווע, מען בויט, עס וועט זיין אין א יאר ארום א גרויסע אידישע מוזיי אין אין מאסקווע, אנדערע אמת'ע אידישע, ס'איז דא, ס'איז דא אויסשטעלונגען, ס'איז דא א אידישע מוזיי אין ריגע וואס האט א חורבן אויסשטעלונג, ס'איז דא אידישע מוזייען אין געוועזענעם סאוועטן פארבאנד. וואס איז געווארן מיט דער זאמלונג וואס מ'האט אים געדארפט צוריקשיקן? וואס איז געווארן מיט די זאמלונג פון א דאקומענטן וואס מ'האט געזאגט מ'ווייסט מוז מען צוריקשיקן ערענבורג. אוי ערענבורג. אבער ווי זענען זיי איצט? ניין, דאס אלץ האט מען, פונקט וואו עס איז, אבער מ'האט עס אלץ אפגעדרוקט, דאס הייסט, פריער האט מען מיקראפילמירט און מ'האט עס נאך געדרוקט אין ישראל אין די אנהייב אכציגער יארן, די אלע מאטעריאלן ערענבורגס האבן האט ער געהאלטן און איבערגעגעבן מענטשן און זיי האבן אלץ איבערגעלעבט. יא, ערענבורגס מאטעריאלן האבן מיר ביים היינטיגן טאג. פארוואס האט סטאלין אפגעשטעלט די צוגרייטונג פונעם שווארצן בוך? איז דאס געווען צו נאציאנאליסטיש? יא, דאס איז א קורצער ענטפער, דער ענטפער איז יא. און וואס קענסטו דערציילן וועגן גוטקאוויטש? וואס זענען געווען זיינע וועלכע קוואליפיקאציעס וואס האבן אים וואס ער האט געקענט זיין דער דירעקטאר? פארוואס איז גוטקאוויטש געווארן דירעקטאר פון מוזיי איז זייער פשוט מיין איך, נו איך טרייב איבער, אבער איינפאך ער איז געווען ממש קינדהייט פריינט מיט קאטשערגינסקי, זיי זענען ממש אויפגעוואקסן אויף איין גאס און געווען אין דער יוגנט קאמוניסטן צוזאמען אונטער די פאליאקן, זענען געווען זייער גוטע פריינט, ווייל ער האט ניט געהאט קיין הויכע בילדונג, ער האט ניט געהאט קיין ספעציעלע צוגרייטונג צו זיין דירעקטאר פון א אידישע מוזיי. אבער וואס ווייזט אויס קאטשערגינסקי האט געפילט אז עס איז א פארלאזליכער מענטש, אן איבערגעגעבענער מענטש, ווייל דאס איז געווען קאטשערגינסקי'ס באשלוס, ער איז געבליבן אין ווילנע לענגער צו געפינען עמיצן וואס זאל ווערן דירעקטאר נאך אים. יא. די סאוועטישע מאכט האט מסכים געווען אז ס'זאל זיין א אידישע מוזיי, און עטליכע יאר שפעטער האבן זיי באשלאסן אז ס'דארף נישט זיין קיין אידישע מוזיי. וואס איז געשען וואס זיי האבן זיך וואס זיי האבן זיך בארעכנט? איז עס געווען איין זאך אדער? אויב מען דארף, ווערט דאס א ברייטע פראגע אין סאוועטיש-אידישער געשיכטע. די פראגע ווען די סאוועטן-מאכט האט סאוועטן-מאכט האט דערלאזט ס'זאל זיין א אידישע מוזיי אין 1944, 45 און אין 1949 געשלאסן די מוזיי, וואס איז געשען אינדערצווישן? איך חזר איבער די פראגע אז מ'האט באשלאסן אז מ'דארף נישט דאס וואס מ'האט פריער יא באשלאסן. נו, בקיצור, צוויי זאכן זענען געשען. די קאלטע קריג, דאס הייסט צווישן מזרח און מערב, און די גרינדונג פון מדינת ישראל. דאס הייסט צוויי זאכן וואס האבן געביטן די פאליטישע, און סטאלין האט באטראכט אידן ווי שונאים. אידן זענען שונאים וואס זענען באמת אלע שטיצערס פון מערב און פון א מדינה וואס איז זייער גיך געווארן א טייל פון מערב, מדינת ישראל. ווייל שוין אין 49, ווער רעדט נאך אין 50, איז קלאר אז ישראל גייט מיט אמעריקע און ניט מיטן סאוועטן פארבאנד. איז די צוויי זאכן האבן קארדינאל געביטן די גאנצע פאליטיק סטאלינס לגבי אידן. איך איך האב צוויי פארבונדענע פראגעס. קודם איז, איך שטעל זיך פאר אז מען האט נישט גענוצט דאס ווארט חורבן אין דער ווילנער מוזיי. און ווען אזוי, איז מיין ערשטע פראגע, ווי אזוי האט מען באהאנדלט דעם אידישן אינהאלט פון פון דעם פאלקסמארד אין דער מוזיי? און מיין צווייטע פראגע איז א מער פאראלגעמיינערטע פראגע, ווען האט מען טאקע אנגעהויבן אויף אידיש צו נוצן דאס ווארט חורבן אין שייכות מיט מיט דער נאצי תקופה? א דאנק פאר דער פראגע מארק, ווייל איצט דארף איך צוריק גיין צו אלע מיינע דאקומענטן און קאנטראלירן צי זיי נוצן יא אדער ניט דאס ווארט חורבן. ווייל דו דערמאנסט נישט דאס ווארט חורבן אין דיין פארשטעלונג לגבי די דאקומענטן וואס דו ציטירסט. דאס איז זייער, דאס איז אזא גוטע פראגע אז איך מוז איצט איבערקוקן אלע מיינע מאטעריאלן. איך מיין, איין זאך וועל איך זאגן, נוצן דאס ווארט דער חורבן, ווי בה"א הידיעה אז דאס מיינט די האלאקאסט, מסתמא קומט דאס פאר, ניט ביי זיי זיכער ניט, און אויך ביי אלע אידיש רעדערס אביסל שפעטער. איך מיין אז מסתמא אין אנהייב רעדט מען וועגן אונזער גרויסן חורבן. און אונזער גרויסער חורבן, דאס איז א באגריף, דאס הייסט אונזער, וואס איז פון אונז געווארן. עס איז נאך ניט. דער. יא, וויט א קעפיטאל טעס. אבער דאס איז זייער א גוטע פראגע. אויף רוסיש אין אלגעמיין האט מען דעמאלט, ניט היינט, אבער דעמאלט, גענוצט דאס ווארט קאטאסטראפע. העברעיסקע, אדער מען דארף זיין ספעציפיש, די די אידישע קאטאסטראפע. איז זייער ריכטיג צו פרעגן וואס איז די טערמינאלאגיע. אדער אפשר ביסטו גערעכט, אפשר האט מען אינגאנצן אויסגעמיטן די טערמינאלאגיע, אפשר דארף מען ניט קיין אבסטראקטן סובסטאנטיוו, מען, עס איז אזוי גוט באקאנט וואס די דייטשן האבן געטאן דא און דארט און דארט און דארט. עס זענען פארברעכנס, עס זענען מאסן מארד, אפשר האט מען נאך ניט געשאפן, זיכער ניט אין סאוועטן פארבאנד, אזא אבסטראקטיוון סובסטאנטיוו דער חורבן. אבער איך מוז ווייטער טראכטן. אקעי, נאך פינף מינוט און נאכדעם וועלן מיר. די די טוריסטן וואס זענען געקומען פון אנדערע שטעט אין רוסלאנד, וואס האט עס געמאכט פאר א טוריסטן אטראקציע און ווער זענען געווען די יענע יענע טוריסטן זענען רוסן, אידן? נו, איך ווייס ווער זענען געווען די טוריסטן וואס זענען געקומען פון אנדערע שטעט אנקוקן די אויסשטעלונג אין מוזיי? איך ווייס וועגן זיי פון די זכרונות פון רינדזיונסקי'ס זכרונות, ער רעדט וועגן דעם אז דאס זענען אידן פון לענינגראד, אידן פון דרום רוסלאנד אפילו, פון ווייטע מקומות, דרום רוסלאנד איז ווייט, פון מאסקווע, פון לענינגראד, פון דרום רוסלאנד, און ער רעדט וועגן די רוסן וואס קומען, און ווי די רוסן וואס קומען זאגן אלעמאל, מיר האבן וועגן די זאכן ניט געהערט און ניט געוואוסט פון דער סאוועטישער פרעסע. דאס איז פאר אונז אן אנטפלעקונג. די רוסן וואס קומען זענען פארחידושט. די אידן וואס קומען, קומען צוליב דער אויס. די רוסן וואס קומען זענען געקומען קיין ווילנע, און זיי הערן ס'איז דא א אידישער מוזיי, גייען זיי אין דער אידישער מוזיי. די, פארשטייסט, זיי זענען געקומען, די רוסן וואס קומען זענען אפשר רויט ארמעיער, אנדערע וואס פארן אדורך די שטאט, און זיי קומען אריין און זיי דערוויסן זיך און זיי זענען זייער איבערראשט, ווייל אין פראוודא האט מען אזוי פרטימדיג וועגן די זאכן ניט געשריבן. עס איז אינטערעסאנט אז די פירערס פון די מוזיי זענען געווען לידער שרייבערס און פאעטן און אזוי ווייטער, אבער דעמאלט האט אזא מוזיי נישט געהאט די אידעע, עס איז געווען זייער פרטימליך, יא? יא. עס האט נישט געהאט סוצקעווערס פאעמעס, גארנישט נישט אזוי. ניין, עס איז א היסטארישע מוזיי, עס האט ניט קיין, עס איז ניט זייער סאפיסטיצירט לויט אונזערע היינטיגע באגריפן, ניין, עס האט ניט קיין. אבער דאס איז געווען אויך, זיי זענען אויך געווען דאקומענטן פון. יא, אבער זיי, ניין, זיי נוצן ניט די ליטערארישע מאטעריאלן. כ'האב בלויז געוואלט צוגעבן צום ווערטער חורבן און שואה, אז איך האב געהאט געהערט דאס ווארט פארניכטונג נאך דער קריג. ווי אן אבסטראקטער סובסטאנטיוו, די פארניכטונג. די פארניכטונג פון די אידן. יא, די פארניכטונג פון די אידן, יא. אז דאס איז געווען א באמערקונג אז אן אנדערע טערמין וואס מען פלעגט נוצן הארט נאך דער מלחמה איז געווען די פארניכטונג פון די אידן. אבער דאס איז א דייטשע באגריף. יא, אבער פארשטייט זיך חורבן האט אזא אידישן באגאזש וואס קיין אנדער ווארט ניט קאטאסטראפע. און מיט פארניכטונג קען ניט האבן שואה. מען וואלט געדארפט גוט קענען תנך צו וויסן אז ס'דא אזא ווארט אין תנך ווי שואה. איך פארשטיי אז אסאך פון די ליטוואשע אידן מענטשן זענען געפארן קיין רוסלאנד פאר די מלחמה, פארשיקט געווארן. יא. איך האב זיך געהאט באקענט מיט א א מענטש וואס איז געווען געבילדעט, וואס האט נישט געקענט ארויס, מען האט אים נישט ארויס פון רוסלאנד פון סיביר ביז די זיבעציגער יארן. סאו פון וואנעט און אזא סאך פון די אידן מענטשן זענען געפארן קיין רוסלאנד און זענען נישט געווען ארויס, פון וואנעט זענען געקומען די 25,000 אידן נאכן מלחמה? אה! פארוואס איז געווען אזויפיל אידן אין ליטע נאך דער מלחמה? ערשטנס אסאך צוריקגעפארענע, ווייל ווי איר האט געזאגט, אסאך אידן זענען אנטלאפן אין צענטראל אזיע אין דער אנהייב פון דער מלחמה און זענען האבן געלעבט ווי פליטים אין ווייט ווייט צענטראל אזיע אין דער מלחמה, אנדערע זענען געווארן ארעסטירט דורך די סאוועטן, און א דאנק דעם וואס זיי זענען געווארן ארעסטירט ווי ציוניסטן, בונדיסטן און אזוי ווייטער און אפגעזעסן אין א לאגער ערגעץ דארטן, זענען זיי ניט געווען אין ווילנע ווען די דייטשן זענען אריין און זיי האבן, מען האט זיי באפרייט האבן זיי זיך אומגעקערט, איך רעכן אייך אויס אלע מינים אידן וואס האבן זיך אומגעקערט. דריטנס זענען געווען די רויטע ארמעיער, די אידן וואס האבן געדינט אין דער רויטער ארמעי, פערטנס זענען געווען פארטיזאנער, פינפטנס געווען אזעלכע וואס האבן זיך באהאלטן אין באהעלטענישן, אריינגערעכנט קינדער, און זעקסטנס זענען געווען ניט-ליטווישע אידן וואס האבן זיך באזעצט אין דער ליטע, רוסישע אידן, נאך דער צווייטער וועלט מלחמה. אקעי, איך מיין אז נאך איין פראגע, די לעצטע פראגע, נאכדעם בלייב איך מ'קען שמועסן אינדיווידועל. איך וויל פארשטיין ווי אזוי מענטשן האבן זיך דערוואוסט וועגן דעם מוזיי אויב מיר האבן געקענט שרייבן וועגן דעם, ספעציעל רוסן, ווי אזוי האבן זיי געוואוסט וועגן דעם? ווי האט מען זיך דערוואוסט וועגן דעם מוזיי? דאס איז אגב א וויכטיגע פראגע, ווייל די מוזיי, ס'איז סאוועטישע באדינגונגען, ס'איז זייער באגרעניצט, די מוזיי האט ניט געקענט ארויסגעבן א בראשור, זיי האבן געוואלט ארויסגעבן א בראשור, מען האט ניט געקענט, דאס פאדערט צענזור, דאס פאדערט אסאך זאכן, ס'איז אדורכגעפאלן, קיין בראשור איז ניט געווען, קיין רעקלאמע ערגעץ איז ניט געווען. אוודאי אין דער אידישער צייטונג אין מאסקווע, אין אייניקייט, האט מען געשריבן וועגן דעם מוזיי, אבער דאס איז פאר די וואס לייענען אידיש, וואס נאך דער מלחמה איז דאס א מינדערהייט פון סאוועטישע אידן. א קליינע טייל, איז דער ענטפער איז word of mouth. די ניט אידן מיין איך אז זיי זענען ניט געקומען, זיי זענען פשוט האבן פארבראכט אין ווילנע, רוסן זענען געקומען קיין ווילנע סתם אזוי, מען גייט פארביי אויף דער גאס און מען זעט א שילד, העברעיסקי מוזיי, אוי אינטערעסאנט לאמיר אריין גיין א קוק טאן, אדער עמיצער דערציילט זיי, דו ווייסט אז דא אין ווילנע איז דא א אידישע מוזיי, אזוי זענען ניט געקומען קיין ווילנע ספעציעל אבער אז מען דרייט זיך שוין ארום אויף די גאסן גייט מען אריין אויף א שעה אין א אידישע מוזיי. איז געווען א שילד? יא, איך האב אייך געוויזן אין אנהייב, איז געווען א שילד, דאס איז געווען אויף דער גאס, אויף דער גאס איז געווען א שילד. וויפיל איז געווען איבערגעזעצט צו רוסיש? אזוי זאל מענטשן קענען לעזן און פארשטיין וואס טוט זיך דארטן. אקעי, ניין, איך האב, איך בין א שטרענגער, איר זעט, איך בין א שטרענגער לערער, אזוי איך האלט זיך לויט דער צייט און איך האלט זיך לויט אלץ, איז ווער ס'וויל מיט מיר רעדן קען צוקומען, אבער איך מיין מ'דארף נישט אפיציעל.